Hello everyone, my name is Anya, and today we're going to be reading for the Keller Williams Red Day, a story in Polish. First one will be Okulary, and the second, Slon Trabalski, actually, both by Julian Tuwim. And today I have with me my two daughters. Hi. Hi. I am Bella, and this is Gabby. Hi. Let's start with the first one. You guys ready? Yeah. All right. It's called Okulary. Okulary. The glasses. That's right. Biega, krzyczy pan Hilary. Gdzie są moje? Okulary! Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie. Wszystko w szafach poprzewracał. Maca, szlafrok, palto, maca. Skandal! Krzyczy, nie do wiary! Ktoś mi ukradł! Okulary! Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka, parska sapie, szpera w piecu i w kominie, w mysiej dziurze i w pianinie. Już podłogę chce odrywać, już policję zaczął wzywać. Nagle zerknął do lusterka. Nie chce wierzyć? Znowu zerka. Znalazł. Są. Okazało się, że ma je na własnym nosie. Nosie. That means nose. Okay. Now you're gonna read Słoń Trabalski. Był sobie słoń. Wielki jak słoń. Zwał się ten słoń Tomasz Trabalski. Wszystko, co miał, było jak słoń. Lecz straszny był z niego zapominalski. Słoniową miał głowę i nogi słoniowe i kły z prawdziwej kości słoniowej. I trąbę, którą wspaniale kręcił, wszystko słoniowe, oprócz pamięci. Zaprosił kolegów. Słoni na karty, na wpół do czwartej. Przychodzą, ryczą, dzień dobry, kolego. Nikt nie odpowiada. Nie ma Trabalskiego. Nie ma Trabalskiego. He forgot. Zapomniał, wyszedł. Miał przyjść do państwa krokodylów. Na filiżankę wody z Nilu. Zapomniał, nie przyszedł. He did not come to the party of water. Ma on chłopczyka i dziewczynkę, miłego słonika i śliczną słoninkę. Bardzo kocha te swoje słonięta, ale ich imion nie pamięta. Synek nazywa się Biały Ząbek, a ojciec woła Trąbek, Bąbek. Córeczce na imię po prostu Kachna, a ojciec woła Grubachna, wielgachna. Nawet gdy własne imię wymawia, gdy się na przykład komuś przedstawia, często się myli Tomasz Trabalski i mówi, jestem Tomasz Bimbalski. Żonę ma taką, jakby sześć żon miał. Imię jej Bania, ale zapomniał. No i ta żona kiedyś powiada, idź do doktora, niechaj cię zbada, niech cię wyleczy na stare lata. Więc zaraz poszedł do adwokata, a potem do szewca i do rejenta i wszędzie mówi, że nie pamięta. He can't remember anything. Sad. Dobrze wiedziałem. Lecz zapomniałem, może kto z panów wie, czego chciałem? Błąka się, krąży, jest coraz później, aż do kowala trafił do kuźni. Ten chciał go podkuć, więc oprzytomniał. Przypomniał sobie to, co zapomniał. Kowal go zbadał, miechem podmuchał, zajrzał do gardła, zajrzał do ucha.
Potem opukał młotem kowalskim i mówi: wiem już, panie Trąbalski. Co dzień na głowę wody kubełek oraz na trąbie zrobić supełek. I chlust go wodą. Sekundę to trwało i w supeł związał trąbę wspaniałą. Pętę poleciał Tomasz do domu. Żona w krzyk: co to? Nie mów nikomu, to dla pamięci. O czym? No, chciałem. Co chciałeś? Nie wiem, już zapomniałam. Hope you enjoy your stories. Thank you for joining us today. Bye. Bye. Have a nice day.